Chogwell Shahani Givating, Hun Hart Hackerton, Colverina Houchadin, Discrevichin, Agus a Horn of Guyev, Cohorn. Hiala Tiasu, Agus Hukate Follabe, Agus Hukat Hadish to Filate, Agus Rainich Pilatra. And does it read a new ach? Agus Rakadeshinia. How gara? Agus Hutna Hart Hackerton, Moran Hasachinov. Agus chesnich pílat y rieste. Nach y ffrygwst agat, siawl dy had gwyt y chasod yn ost. A chad y rygodd ias y sian tyw, eith chorys gynro pílat fo ianw. Heid gach fedd, fi gai yddig am asgydd gaif yn ffris yn och y iorygad. Yn ys fa ferga man am barabys sy ffris yn golyr yn y rebelty, y fedd mwrst y ianw sy'n ar y mach. Agus hannig yn slwg swys agus hosichiad edd iori et pilat gynianag ei gaif mar y bafistga. Rygodd pilat iad y gra. Yn patolaif gynig yn mysgeil gaif rin yn niwach. Oedd hige gymawn y sga yn ar amwch y fan y hart hagard yn y hortadwys. Ach fros nich na hart hagard yn slwg esons yn atrysyn gynligig ei mysgeil barabys. Agus yr eist hwt pilat rhywyr. Dim ha betoleid y gianyn dys yn lynio dys yn camsyd rhi na niwach. Ach ef at y ddash. Cese. Agus hwt pilat rhywyr. Gosion, de yn holl gyrain ef. Ach son bywfo y ef i adson. Cese. Mae'r sy'n y giori yn hwa i has o chyf. Leke mus skuld barabes gaif, agus as jaito jesu e vied a skjursu, hukke hadeshe, et sons gemire e de jesu. Agus hukne seitjuden et falave is jach an luchast, is eschen im praetorium, agus radam at kola e moyen heitjuden gujev. Agus chudat eutoch purbiev, agus as jai gaif droyen ie nan grun, chudat ede. Agus hosichiad edd aldjochwch y gra. Falchig yw't yr un yn yw'ch. Agus fwyddad y llawn fe cwllg, agus hyligad smwgwch yn edd, agus y lwbwg yn glwnion hwgad ŵlwch ga. Agus as jaigaif magwch edd, hwgad ie yn hwydwch pwrbi, ys chwydad y chwydwyd i hen edd, agus hwgad dymache edd son i chesig. Fa sgrifydd y chwys gich i na ygu y gra, rin yn yw o. Cho eignich ad dynnu y dda ydol siachyd, Simon o Chyreni, Ahad Alexander ys Rufus, y fa chi yn ysdiach o'n lwych, ys o'n cron cesi i as y yw o. Ygwys hwgad e chwn yn aachio gan ma'n am Golgota, y ha y ciolwch at y clwagau. Agus hafing at ffian edd y fysgwch dde myrcha a chad y gaf eisiau. Agus ches at e, agus rhain at y chwydwydych, y chylwg al chrawn et son rhan o'ch de y feddwg at loe. Fa e naw lwyd yn sefading, dod y ches at e. Lwyd y fat edd loe y hain, chai at ymach gwybain yn rhan olo. Agus cwnlar ys ches at gys fiarboch, yn edd yn laif ies agus yn edd yn laif chdi. Agus chai yn sgriptor y cholanag y hwrt. Agus fa e radaf y misg na hyntoch. Agus rhaen i atsyn y fa ydol siachod magyredd, y crachod yng nghein agus y gra. Ha, ysa, y leic ag yn tiawnpul, agus y hwcag e an yn tri la, safel yw hyn, ys hi can noas o'n chrawn chesi. Sy'n ydw doi rhaen y hart agardyn len ysgrifich yn magyredd na misg hyn y gra.
hafel e dyn y ille, chan ele e cwmwstoch e'r hyn y hafel ych. Hicig Criest, rhi Israel, ynys y nuas o'n chrawn chesi, i'r son sgym ffech gysgym crytsyn. Hwg i adson cwjog y chai eich hes y colyrys droch fi alga.